yvoty ndéve g̃uarã tehasa porãite. Mba'éiko la ary yvotýpe héra hína primavera. Ko ñane zona de Sudamérica, América del Sur, ko ñande oñepyrũ la el 21 de septiembre la primavera. Ha oje'ete upérupi la eterna primavera. Péva he'ise hína ary yvoty ijapyra'ỹva. Ha mba'éicha ñande ikatu jahupyty la juventud eterna, mba'éicha ikatu la ñande poty por toda la eternidad. Pévarengo el apóstol Juan oñe'ẽ va'ekue Ñandejára ñe'ẽ rupive. Ko primera de Juan, capítulo 5, versículo 11 ha 12 pengo he'i péicha. Ko ojekuaaukáva hína Tupã ome'ẽ hague ñandéve jeikove opa'ỹva. Máva ome'ẽ la jeikove opa'ỹva? Tupã, el Padre. Ha avei ko jeikove oĩha Ita'ýrape. Máva rupi jahupytýta la tekove ijapyra'ỹva? Pe Ita'ýra Jesucristo rupive. Pe oguerekóva Ta'ýrape oguereko avei pe jeikove añetete ha ndogueroviáivape pe Tupã Ra'ýpe katu ndoguerekói upe jeikove. La tekove añetete ko yvy ape ári ha tekove añetete por la eternidad pe ajahupyty por medio del regalo ogueruka va'ekue ñande el Padre pe Ita'ýra Jesucristo. Oguerekóva al Hijo oguereko la vida, oguereko'ỹva a Jesús ndoguerekói la vida. Péva ko yvy ape ári ipytũhẽgui eínte oguata hína che angirũ. Así que iñimportante ñañatendemi ko Jesús he'i va'ekue avei ha péva el apóstol Juan avei orregistra. Parte de la oración de Jesús en San Juan 17 versículo 3 he'i péicha. Ha upe jeikove opa'ỹva niko kóva. Tandekuaa ndéve, Tupã añeteteha ha peteĩetéva, ha Jesucrístope, upe nde rembou va'ekuépe. Mba'éicha Esta es la vida eterna, he'i, tajaikuaa al Padre ha pe Ita'ýrape, he'i. Ha nde ha che reikuaáramo, mba'e he'ise la jaikuaa? Péva he'ise ja'acepta chupe como amigo, como consejero, como salvador, pe ogiáva ñande rekove ko yvy ape ári. Ha ñande ñapermitíramo chupe ha'e ogoverna la ñande rekove ko yvy ape ári, con toda seguridad ñaiméta hendive amo yvágape avei pe irréino. Así que che angirũ, La eterna primavera oĩma ne alcance. Nde rehéntema odepende rehupyty hag̃ua. Reaceptáma guive Jesucristo-pe, ne ñe'ẽrendu chupe, especialmente ko iñe'ẽme, ha reguatápe ha'e pe tape oheja va'ekue ñandéve, jahupytýta katuete la eterna primavera. Upépe ñandepotýta por toda la eternidad. Ñandejára añuã tanemoirũ ha amondo ndéve g̃uarã la Ñandejára jehovasa avei ha tañamoñepyrũporãite ko primavera. Ñamohu'ã meve la ñande carrera ko yvy ape ári. Ñandejára tanderovasa. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.